Assalamualaikum. Kali ini saya tunjukkan example of trust analysis dengan menggunakan section method. Jadi ini adalah contoh saya ambil daripada buku Engineering Mechanics 40 edition RC Wheeler. Jadi kat sini kita ada satu structure, okay, bridge structure lah. Okay. Jadi soalan dia determine the force in member BC, HC dan HG and state if these member are in tension or compression. Jadi dalam soalan ni kita cuma nak tahu kan berapakah force dalam truss BC, HC dan HG. Jadi tiga truss ni saja. Jadi kita truss lain kita tak kira. Jadi kita nak kira berapakah force dalam tiga truss ni saja. Jadi ini yang kita katakan kita akan gunakan section method. Jadi untuk langkah pertama untuk section method, apa yang kita perlu buat adalah kita kena determine the reaction forces at support. Jadi to determine the reaction at support, kita akan draw free body diagram for the entire truss. Jadi first kita sketch the entire truss body, right? Next kita action forces, kita ada 2, 4 kN, 5 kN dan 3 kN, and then reaction forces at support. Jadi kalau kita tengok support, kita ada dua support. Just pada support A dia adalah pin joint. Jadi pada pin joint ni kita ada dua reaction forces, AS dan juga AY. Dan juga pada support E dia adalah roller support. Jadi roller support dia ada satu saja reaction forces, iaitu EY. So kita labelkan dia dan put dimension. Dan siap free body diagram kita. Jadi seterusnya, daripada free body diagram ni kita nak tentukan nilai unknown values. Jadi kat sini kita ada 3 unknown value, iaitu AS, AY dan juga EY. Jadi kita akan generate equilibrium equation of equilibrium dan kita solvekan the equation untuk dapatkan ketiga-tiga nilai unknown value AS, AY dan juga EY. Jadi persamaan yang pertama kita pakai adalah total of Fs equal to 0. Jadi kita akan dapat AS saja, jadi S equal to 0. Yang kedua, kita gunakan total of moment. Pada joint A equal to 0. Jadi sekiranya kita ambil moment pada joint A ataupun pada titik A, kita akan dapat menghilangkan AS dan juga AY. Jadi daripada persamaan itu kita akan dapat nilai EY. Jadi total moment pada joint A kita ada EY darab 20 meter, positif. And then next kita ada 4 kN dan 5 meter negatif, and then kita ada another 4 kN pada joint C darab dengan 10 meter negatif, and then pada joint D kita ada 5 kN darab dengan 15 meter perpendicular distance dengan joint A, jadi equal to 0, and then kita solvekan the equation, kita akan dapat EY sama juga 9.75 kN menghadap ke atas. Jadi seterusnya total of forces in y direction equal to 0. Jadi kita ada AY tolak dengan 2 kN, 4 kN, another 4 kN, and 5 kN, and 3 kN campur AY sama kosong, and then kita solvekan the equation, kita dapat AY sama juga 8.25 kN mengalir ke atas. Jadi selesai step yang pertama, itu determine the reaction forces at support. Seterusnya, cut the truss section. Jadi ini yang core dalam this method, iaitu cut truss ataupun body yang FBD yang telah kita lukis sebelum ni tadi. Jadi kat mana kita nak cut, right? Jadi kita kena cut, kita potong truss ni according to the question. Jadi kalau kita tengok question dia adalah kita perlu cut member BC, member HC dan juga member HG, because this is inilah truss yang soalan minta kita dapatkan nilai daya pada ketiga-tiga truss tersebut. Jadi kita potong pada bahagian tengah truss tersebut, seperti yang ditunjukkan. Jadi kita make sure bila kita buat potong cut ni adalah mostly 3 truss member. Jadi jangan lebih daripada 3 truss member, because kalau kita cut lebih daripada 3 truss member, dia akan menghasilkan lebih daripada 3 unknown values. Jadi
Setelah kita cut ni, kita akan dapat dua free body diagram yang sebelah kiri, iaitu satu sebelah kiri, satu lagi free body diagram, yang mana kalau kita pada free body diagram ni, FBD ni kita ada dekat tu kita akan ada daya FBC, kita ada daya FHC dan juga kita ada daya FHG. Jadi ketiga-tiga daya ni adalah internal force, okey, iaitu daya yang berada di dalam truss tersebut. Jadi yang ini bila kita cut, kita akan dapat nampak dia punya internal force, okey, yang warna hijau, dan sebenarnya untuk FBD sebelah kanan juga sama juga, kita akan dapat menghasilkan tiga internal forces, okey, yang mana ketiga-tiga internal forces ni adalah sama nilainya dengan FBD sebelah kiri, tapi mempunyai arah yang berlawanan. Jadi kalau kita combine balik dua free body diagram ni, kita akan menghilangkan balik ketiga-tiga internal force tersebut. Jadi kalau kita tengok daripada kedua free body diagram ni, kita ada tiga unknown values, iaitu FBC, FHC dan juga FHG. Okay. Right, jadi kita kena make sure kita cuma boleh selesaikan maksimum 3 unknown value saja bagi problem SWOT analysis, because kita buat analysis dalam 2D. Okay. Jadi sebenarnya satu lagi yang kita harus ingat bila kita lukis internal force ni, kita predict the unknown force is going out, iaitu force ni mengalami tension. Jadi kalau kita jawapan kita untuk internal force ni adalah positif, maka daya yang dihasilkan adalah tension. Sekiranya negatif, maknanya daya itu adalah menghala inside, jadi dia adalah compression. Jadi kita predict pada mulanya semua adalah menghala ke luar, going out. Jadi kita predict daya internal force ni adalah tension. So, jadi kita kena pilih sama ada FBD sebelah kiri ataupun FBD sebelah kanan untuk kita buat analisis seterusnya. Jadi, kita tengok mana satu yang FBD yang mudah, kita pilih. Jadi, kalau dalam kes ni, yang mudah adalah FBD yang sebelah kiri. Jadi, kita akan further analysis. Langkah seterusnya adalah kita analyze the half part of the FBD. Jadi, kita akan ambil FBD yang sebelah kiri. Alright. Jadi, sama juga, oleh kerana kita nak tentukan tiga unknown value tersebut, FBC, FHC dan FHG, jadi kita akan generate tiga equation of equilibrium. Jadi kat sini untuk section method ni, kita akan gunakan, semestinya kita boleh gunakan the total of FY. Jadi kita tengok keadaan. Jadi sebenarnya dalam case untuk section truss analysis by using section method ni, kita akan mudah pengiraan kita akan gunakan the total of moment equal to 0. Okay. Jadi untuk case ni kita boleh pakai lebih daripada satu persamaan moment. Okay, untuk section method, iaitu sebagai contoh, okay, kita akan ambil total moment pada joint C equal to 0. Jadi kalau kita tengok pada titik C, okay, pada titik ini daya FBC dan juga FHC akan melintasi titik C. Okay, kalau kita tengok line of action, okay, kalau kita slidekan daya FBC dan juga FHC, dia akan melalui titik C. Jadi bila daya ni melalui titik C, dengan kata lain, dia tidak menghasilkan moment. Jadi seterusnya maknanya daya ni akan menghasilkan zero moment. Jadi kedua-duanya akan dihilangkan. Jadi yang ketiga adalah FHG. Jadi kalau kita tengok persamaan total of MC equal to 0, kita akan dapat yang pertama adalah 8.5 km darat dengan 10 meter. Okay, dia akan pusing clockwise, jadi dia negatif. And then kita ada 2 km darat dengan 10 meter. Yang ini dia akan anti-clockwise, dia akan positif. And then kita ada 4 km darat dengan 5 meter. Yang ini pun positif counterclockwise. Dan yang keempat adalah FHG. Jadi FHG ni kita ambil komponen X komponen dia. Jadi kita resolvekan dia kepada kita slide
FHG ni ke titik G, yang mana titik G ni adalah selari dengan titik C. Jadi kita ambil komponen S dia supaya kita dapat daya yang serenjang dengan jarak CG. Okey, jadi di sini kita akan saya gunakan FHG, dia punya komponen S, komponen dia adalah 5 per square root 29. Jadi yang 29 ni adalah square root 29 adalah hypotenuse. Kalau kita tengok daya FHG ni adalah segitiga yang mana jarak mendatar dia adalah 5 meter, jarak mendekat dia adalah 2 meter. Okey, jadi hypotenuse dia adalah 5 kuasa 2 campur dengan 2 kuasa 2 square root. Jadi 25 campur dengan 4, jadi kita dapat 29. Jadi hypotenuse dia adalah square root 29, yang mana jarak mendatar dia, jarak pasti dia adalah 5 meter, jarak pasti dia Y adalah 2 meter. Jadi kalau kita tengok kat sini, kita nak dapatkan dia punya komponen pada paksi S, jadi dia adalah 5 meter over square root 29. Kalau kita tak biasa gunakan theorem Pythagoras ni, kita boleh juga gunakan kaedah sudut. Jadi kita boleh cek berapa sudut dia, and then kita boleh pakai cosine ataupun sin untuk kita tentukan komponen S dan juga komponen Y. Jadi kat sini saya gunakan untuk komponen S bagi daya FHG adalah 5 over square root 9. Darabkan jarak serenjang dia adalah dengan titik C adalah 5 meter. Jadi ini adalah persamaan yang pertama. Persamaan yang kedua kita pakai adalah total of moment equal at H equal to 0. Okey, jadi kalau kita tengok titik H, okey, bagi titik H, daya FHG dan juga daya FHC dia akan melintasi titik H. Jadi dengan kata lain, kedua-dua daya tidak menghasilkan moment, jadi automatik kedua-dua daya ini akan hilang. Jadi yang tinggal adalah FBC. Jadi dia persamaan yang kedua ni kita akan terus dapat tentukan berapa nilai FBC. Jadi kita tengok persamaan dia adalah, yang pertama adalah 8.25 kN darab dengan 5 meter. Jadi dia clockwise dia ada negatif, and then kita ada 2 kN darab dengan 5 meter, okay, counter clockwise, and then kita ada FBC darab dengan 3 meter. Jarak serenjang dia equal to 0. Jadi daripada persamaan ni terus kita dapat berapakan nilai FBC. Jadi kat sini kalau kita tengok, kita gunakan dua persamaan moment. Jadi dalam kes dalam analisa of thrust by using section method, kita boleh gunakan lebih daripada satu persamaan moment. Okay. Jadi biasanya dalam kes-kes yang lain kita buat analisa, kita akan guna dua persamaan daya, iaitu total of Fx equal to 0 and total of Ay equal to 0, and then satu persamaan moment. Tapi bagi section method ni, kita boleh gunakan lebih daripada satu persamaan moment. Jadi yang persamaan yang ketiga, untuk tentukan nilai unknown values yang ketiga, kita boleh gunakan total of Fy equal to 0. Okay? Iaitu kalau kita tengok daya pada paksi Y, kita ada yang pertama adalah 8.25 kN. Okay, ke atas positif, and then kita ada 2 kN ke bawah negatif, and then kita ada 4 kN ke bawah negatif, and then kita ada component of FHG ke bawah. Jadi kita FHG darab dengan Y komponen dia, iaitu 2 over square root 29. Jadi kalau kita tengok S komponen bagi daya FHG adalah 5 over square root 29. Jadi untuk Y komponen dia adalah 2 over square root 29. And then kita ada yang kelima ada daya FHC. Yang ini kita dapatkan juga komponen Y komponen dia. Jadi FHC dia punya Y komponen dia adalah FHC darab dengan 3 over square root 34. Jadi 34 ni kalau kita tengok daya FHC ni, dia punya segitiga dia adalah yang mana jarak mendatar dia 5 meter, jarak mendekat dia adalah 3 meter. Jadi dia punya hypotenuse dia berapa? 5 kuasa 2 campur dengan 3 kuasa 2. Jadi 25 campur dengan 9 square root. Jadi kita dapat square root 34. Jadi kalau kita nak tengok komponen Y komponen dia, maknanya dia akan 3 over square root 34. Kalau X komponen dia adalah 5 over square root 34. Okay, jadi kita ada 3 persamaan serentak, and then kita ada 3 unknown values. Jadi kita selesaikan ketiga EOE
And then kita akan dapat FHG adalah 9.15 kN. Okay, kalau dia positif, mana kita akan dapat tension. And then FBC adalah 10.42 kN, okay, positive tension. And then FHC adalah 2.23 kN. And then dia positif, mana kita akan dapat tension. Okay. Jadi kita dah selesaikan this problem, okay. Jadi sebenarnya untuk selesaikan try analisis buat analisis dengan menggunakan section method, okay, sebenarnya kena be careful, okay. Kalau kita tengok kat sini, kita gunakan total of fy equal to 0. Jadi kalau dalam kes ni, kalau kita gunakan total of fx equal to 0, kita akan tidak mendapat jawapan yang betul. Okay, because dalam gambar ajar, dalam kes ini, kalau kita tengok internal force, okay, internal force yang ada, alright, pada paksi X, tidak ada external force, okay. Jadi kalau kita tengok pada paksi X, kita cuma ada internal force. Jadi internal force yang daya yang berwarna hijau. Jadi bila tidak ada external force pada paksi X, jadi kalau kita jumlahkan daya, dia akan menghasilkan ketidakseimbangan. Because daya internal force ni telah diseimbangkan oleh internal force pada free body diagram yang sebelah kanan. Okay, jadi kalau kita tengok kat sini, dia macam tak seimbang pada paksi X. Okay, sebenarnya daya ni akan diseimbangkan oleh FBD pada sebelah kanan. Okay, jadi sebab tu bila kita kira buat EOE pada paksi X, kita akan dapat jawapan dia yang tepat. Okay, jadi because tiada external forces pada paksi X, cuma ada external forces pada paksi Y, jadi kita gunakan total of Fy equal to 0 dalam kes ini. Okay. Kalau kita tak pakai total of Fy equal to 0, kita ada alternatif lain. Okay, sebenarnya kita juga boleh pakai total of moment, okay, at O equal to 0. Okay, kat mana titik O ni sebenarnya? Jadi titik O ni adalah satu titik unjuran daya FHG, okay, yang diunjukkan dan melintasi garisan OA. Okay. Jadi kalau kita tengok titik O tu adalah satu jarak antara OA tu dengan jarak 2.5 meter, yang mana kita boleh dapat jarak ni dengan gunakan sekali lagi ukur trigonometri, iaitu kalau kita tengok tangent sudut HOA ada equal to panjang BH 3 meter dibahagikan dengan adjacent dia, okay, iaitu OB, iaitu S campur dengan 5 meter, equal, sama juga dengan kalau kita tengok tangent sudut HO ni adalah sama juga sudut HOB, GOC, iaitu dengan tinggi dia adalah 5 meter dibahagikan dengan jarak bersebelahan dia adalah X campur dengan 10 meter. Jadi kita selesaikan persamaan ni, kita akan dapat S tu adalah equal 2.5 meter. Jadi kita ambil nilai moment pada titik O adalah kosong, yang mana kalau kita tengok titik O ni, daya FHG akan melalui titik O dan juga daya FBC juga akan melalui titik O. Jadi dari persamaan ni sebenarnya kita akan terus dapat nilai FHC, yang mana kalau kita tengok momen yang dihasilkan pada titik O adalah, yang pertama adalah 8.25 kN darat dengan 2.5 meter. Yang kedua, kita ada 2 kN darat dengan 2.5 meter. Seterusnya yang ketiga adalah 4 kN darat dengan 7.5 meter. And then yang terakhir adalah komponen daya of FHC, iaitu pada komponen daya pada paksi Y, FHC darab 3 over square root 34 daratkan dengan jarak 12.5 meter. Jadi daripada persamaan ni, kita tu dapat nilai FHC adalah 2.23 kN tension. Jadi ini salah satu alternatif yang kita boleh gunakan dalam menyelesaikan 3 unknown values. Jadi kalau kita tengok kat sini, kita kena be careful bila kita buat persamaan keseimbangan EO ini. Okay, kita kena pastikan free body diagram kita ni adalah mengandungi ataupun EOE kita ni adalah mengandungi internal force dan juga external force. Okay, itu tip yang pertama. Jadi kalau katakan persamaan kita tidak ada external force dalam persamaan kita, jadi
persamaan kita tu akan tidak tepat, akan salah. Okay. And then satu lagi, kalau kita tengok sini, kita boleh gunakan tiga persamaan moment. Alright, tak semestinya kita kena gunakan total of Fs equal to 0 ataupun total of Ay equal to 0. Kita boleh pakai ketiga pada moment, tapi kita kena pastikan kat mana titik putaran tu atau rotation axis tu kat mana. Okey, jadi yang mana titik tu akan menghilangkan dua unknown values. Jadi kalau contoh, kalau kita tengok moment pada titik C, kita akan hilangkan ABC dan juga FHC. Kalau kita ambil moment pada titik H, dia akan menghilangkan FHC dan juga FHG. And then kalau kita ambil moment pada titik O, dia akan menghilangkan FHG dan FBC. Jadi itu kaedahnya. Jadi satu lagi adalah hukum segitiga, teorem beta graph. Jadi saya minta semua kena expert, faham macam mana nak mengira sudut dan juga komponen of S dan juga komponen of Y, yang mana kalau kita tengok thrust analisis ni dia adalah segitiga, himpunan segitiga. Okey, kalau kita simple thrust adalah mengenai satu segitiga yang terdiri daripada tiga thrust member. Itu adalah simple thrust. Jadi kalau kita tengok satu struktur, dia akan mengandungi banyak simple thrust ataupun banyak segitiga-segitiga yang himpunkan dalam satu geometri. Jadi bila kita sebut segitiga, jadi kita kena mahir dengan hukum segitiga. Okay, jadi hukum segitiga ni akan menyebabkan seperti yang kita tengok pada gambar ni adalah bila kita nak kira tentang komponen S dan juga komponen Y, jadi kita kena pastikan macam mana sudut dan juga dia punya komponen S dan komponen Y tu diperolehi. Jadi kena perbanyakkan latihan supaya kita biasakan dengan kaedah pengiraan trigonometri ni. Okey, sekian saja. Good luck dan terima kasih.